ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯦꯠ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯁꯣꯅꯤꯀꯥ ꯃꯥꯏꯕꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯂꯣꯜ ꯏꯇꯤꯛ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯡꯂꯨꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯇꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯅ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯥꯌꯣꯟꯅ "ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ?" "ꯑꯁ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯃꯟꯗꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯗꯅꯕ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯨꯡꯁꯣꯡ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯦꯕ." "ꯑꯁ, ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ." "ꯍꯥꯏ, ꯅꯥꯞ ꯆꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯕꯨ ꯅꯪ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯄꯨꯈꯤꯗꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯞꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤꯀꯣ." ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯗꯣꯝꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯌꯣꯟꯅ "ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯐꯥꯒꯗꯕ ꯉꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯠ ꯐꯥꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯊꯦꯡꯉ ꯐꯥꯎꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯠ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ." "ꯑꯁ, ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ, ꯅꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯅꯊꯟꯇꯅ ꯀꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ." ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ "ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯍꯔꯤ ꯅꯣꯡꯅꯥꯡ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ." ꯆꯤꯡ ꯃꯈꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯣꯒꯥꯏ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯨ꯫ ꯗꯣꯝꯕꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯂꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯧꯅ." "ꯑꯁ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯤꯅꯤꯗꯣꯅ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯟꯅꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣই ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ. ꯐꯪꯅꯤ, ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯅꯤ. ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ." "ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯌꯥꯔꯅꯤꯒꯦ?" "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯣ." ꯁꯥꯌꯣꯟꯅ "ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ. ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗꯕ. ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ." "ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯆꯠꯁꯦ. ꯊꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯁꯤ." ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯖꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ." "ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯪꯃꯥꯟ ꯂꯦꯡꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦꯍꯦ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯥꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯁꯦ. ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯗꯪꯅꯤ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯐꯩꯔꯒ ꯅꯥꯗꯣꯏꯁꯦ." "ꯍꯥꯏ, ꯌꯥꯔꯦ. ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒꯨꯝꯁꯤ. ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯅꯅꯤ ꯃꯃꯥ. ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ. ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ
ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯣꯏꯔꯥꯕ ꯈꯣꯏꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯪꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯥꯕꯅ ꯂꯝꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯆꯤ ꯅꯥꯆꯤ ꯈꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯔꯪꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯜ ꯆꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯪꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ "ꯏꯇꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ?" "ꯏꯇꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤ, ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ? ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯧꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯁꯨꯛꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯩꯗꯣ, ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯗꯣꯡꯕꯗꯣ ꯉꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯆꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯠꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯅ "ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ, ꯇꯥꯗꯣꯝꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯤꯃꯨꯛ ꯊꯤꯖꯜꯂꯝꯗꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯅ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯒꯨꯜ ꯋꯥꯠꯄꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ?" ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ "ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯁꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ." ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣই ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ "ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯟꯕꯗ ꯃꯤꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ." ꯈꯝꯕꯅ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯌꯦꯡꯉꯁꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣই ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯕꯤꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣই ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗ ꯑꯩꯈꯣই ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥꯏꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯜꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯅꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ
Sum laklꯤꯕ lambi aduda mongsong adugi leiriba sasing adugi ningthau nongsa adu thengnarammi. Umangi sasing khudingmak taibang miyoiba makhoibu uba yade. Makhoibu satanba laklibani haibasi makhoina marol thokna ngangjadragasu khanglibani. Nongsado haifet yenglamduna ngangba haurai. Mataududa leiriba nupa taret adu chinsilai. Makhoigi khusu thanglina du paiduna cheksin phirepta chap lepkhre. Asumna ngahak makhoi masal adumna leiringai mahu puba amuba makok ahum panba linjaw ama mongsong adugi maraktagi khangbai paithorai. Matau aduda nupa taret adudi kibana loirabani aduba uthoklamde. Linjaw amuba aduna. Hai, tamba nupa taret. Nakhoina laklibasi chingmai asigi aroibada leiriba yai asibu lauba lakliba natra. Lin aduna maron thoklakpaduda nupa taret tungakna yengli. Makhoigi maraktagi khoiringna. Aikhoi oidaba ngangjaroi. Aikhoina laklibasi madugi damaktani. Linjaw aduna. Posak adubu phangnanaba hotnabada. Nakhoida changing makhal suna tawrakani. Madu nakhoi mayoknaba ngamladra. Ngamgani. Ikok nonduna haijaba yaba mafamduda ikok ase malem lebak makhata duna haijagan. Yadragana samu pangal changyeng nagani. Phari. Adudi nakhoigi pangal lawsing yengba tare. Leiriba nongsa laba ani asiga nakhoiga pangal changyeng na. Masibu nakhoina ngamlabadi. Chingmai ani suba asigi ani suba lambi takan. Asumna linjaw aduna hairakpa adudagi nongsa ani adu leiriba nupa taret adugi maikai tamna paisilai. Leiriba makhoi adusu pungba semduna lanthengnari. Asumna maikai animak adu leptana chathabana animak henjinba ngamnaramde. Asumna sum mayoknaba aduda koiring mahakna nongsa adugi mangakta siriba chandigi mawong manbalik adu uri. Khanthaba tawdu thang adugi matol aduda mapachana khangthin thenduna lik adubu lauthokpadagi leiramliba nongsa ani adu utkumna tumlami. Mawong sing asida linjaw adu khangladuna nupa taret aduda aroiba oina lambel ani khak taklaklami. Hairiba lambel ani asi amana lairen mapi singi leifamni aduga amana mainungtana ngangna chenba turel amakhak leirami. Maduda mayoknaduna nakhoigi iroi loiba lambel adu pirakani haiba wahai asi hairamduna linjaw amuba adu mangkhirami. Leiriba nupa taret adu sungai hak pangal changmukna rurabagi awaba leite. Linjaw aduna hairamliba lambel aduda makhoi leiriba makhoi taret adu khaidoknaduna aroiba oina amuktang makhoi masel pukning thawgatnaduna lambel aduda changkhirami. Kanglei khoimu domba makhoi ahumna lairengi lambida chatlami. Koiring khamba sayon amadi chingkhai makhoi marina mainunggi turelomda chatkirami. Koiring khamba sayon amadi chingkhai makhoi mari punna asum lakpana ure. Igumna nganglaba turel adu manak adwaida chatliba jibasing adu soibadagi tasinbada maijaw hauduna utkumna tumliba mawong matau kaya ama makhoina ure. Asum makhoina lepa leita changsilakpa aduda yamna chawraba hangoi anikha mamai maning onduna mamit adu ushinduna lairibadu. Ngaihakti makhoi karamna mainunggi turel asibu langani khanbada makhoi mathasana lairami. Makhoigi adugumba mawong aduda manakta leiramba thengu amana tablapna thoklaktuna makhoida wahang lai. Hai tamba nupa. Nakhoina laklibasi yai adubu lawba lakpa natra. Koirengna. Au madu lawba lakchabani aikhoi. Ahanba lambelgi changing dina khoi mai pakle. Ani suba lambel asigi changing asidina khoi kamdawga dawri. Chingkhaina. Ipa thengu apanba taibang miyoi bani aikhoidi. Karamna mainunggi turel asibu langani haiba leiriba aikhoi singna khangsade. Ipana lambel asibu lananaba hiram sing adubu takpi. Nakhoi lakani haiba ase ai hanadagi khangli. Maram asina chahi kun hena murti amagum leiruraba aise nakhoigi lambi takpagi thaugai oyu haidun thengu aikhoigi layoiraba ipa aduna takpirakpadagi ai nauhaunana saphonglakpani. Makhoi mari adusu thengu aduna hairiba wa aduda makok nona munna tari. Thengu adusu makha chatharaktuna. Phari. Mainunggi turel asibu lange hairagadi. Mangda leiriba layoiraba hangoi ani asigi mamai asina. Nongchup chingkhairomdo onthorakpado ngaigadabani. Ipa thengu. Matau karamna makhoi onthorakani. Ai wa haige munato. Hangoi asina oliba maigai asomda
ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯩ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯎꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯄꯣꯞ ꯀꯥꯏꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯂꯩꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯎꯁꯥ ꯁꯥꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕు ꯂꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯣꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯥ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅꯅꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯃꯁꯣꯟ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯣꯏ ꯃꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯟꯊꯕ ꯂꯩꯇ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯖꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯝꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯀꯂꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯂꯦ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯗꯣꯝꯕꯕꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯛꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯤꯗꯕ ꯇꯝꯃꯨ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯩꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯈꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯈꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯂꯦ ꯋꯥꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏ 8 ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯧꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯁꯤꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯝꯕ
Nangi punsina marup puningjaba matau aduda nakhoi gi lambi asidi thadoklavani. Aina leiriba mafam asidagi khara khit lengakpada ugani. Nakhoina chauraba chingmai amadagi ipom naina chentharakpa ichelam. Madubu phawbada nakhoina pamliba ahum suba chingmai ado yobo ngamgadoribani. Adubu aroiba oina ipana nakhoida takningbadi. Ahum suba chingmai asida nakhoigi thawaibu lawshinba ngamba. Taibang miyoibagi saklon lawba tamthiraba kaya ama leiri haibase nakhoi khangjil. Asi hairamduna lairen atombado mafam adudagi chatkre. Mainung turel lomdana kamdauri. Uhai adubu phangnanaba thiba hotnabada sayon mahakti mapop kaida paliba uhai adubu hekke khanna makhut adu thangkalakpada linjaw mapop ahum panba amana chikkiduna awa chaina wana khanglami. Adubu koireng amadi chingkhaina wana linjaw aduga muknaraba matungda kona thangda mataw sayonbu puthokduna mafam adudagi chenthorei. Makoina chenthorakpa aduda maning onduna leiramba hangoi adu nongchuklomda onduna leiramba aduda makhoi masal adu ngaihakti haraubugi minok amaga loinana uhai adu hangoising aduna leiriba mafam aduda thanamduna aroiba oina yenglamladuna ising ipom naina chenthariba mafam adu yongnanaba chelaklami. Makoina sum chelakpada nakalamada chatkiba marup ahum adusu thengnaduna makhoi punna ipom naiba icheladuda amuktang punna makhut adu samnaduna lalai. Makoina heglan kibaga ani suba chingmai adugi aroiba thongjaw adu sulonsin kiduna ahum suba chingmai adugi phazaraba nga makhal suna phanglaba maikai khuding mapung pharaba hairang leirang tana hauba turel adugi nakchep waida makhoi punna khongpham chahudabana leimai aduda uprak umna haithai. Hanadagi makhoi bulakani khangliba Lairembi Taret adudi makhoigi asengba saktam adu loshinduna mama mapa leisadraba umang asida saidangduna leisaba saduna makhoi bungairi. Asumna nupa taret adusu akoibadu yengduna lakpani. Makhoi masensu asumna hainari. Itaw, mafamse yamna phajamale. Mase karigumba hiyai chenba kharadi leiramgani. Yeng turengi nachepsida cheliba sanamanba ngasingsi yeng. Asumna sum lakpana laptakna nupi taret khak ising imai aduda sanaduna leibadu laptakna makhoina su uri. Sangliba masam joy ising imai aduda tariba amadi nupi ama oibagi awatpa leitraba saban sing aduda lakliba nupa taret adusu ngaihakti munna yengduna wakhal amada leirami. Adubo ngaihakki matungda nupigi khonjal amana makhoibu kanna kanna kauriba aduda kanglei mahak wakhal khangta tajai. Aduga kaurakliba nupi adudi munna yengi. Momonta maknuktuna yenglakliba mityeng aduna henna nupamagi thamoi adu sumhatkre. Lairembi leirangna kari leirabagi ibungsingna mafam asida lakliba sibo. Kanglei makhoina laklibadugi maram adudi loshinduna samna khumlai. Mafam asida sum lamkoiba lakpani yamna su phajai mafamse. Ado ichalsing nakhoidi karamna yumsu tadaba mafam asida leiramliba. Leirang yamna haina singna saglona du nungaitaba mawongdo onthokduna tablapna. Ibungsing sida leiriba singse aigi ichil inaw ngaktani. Aikhoigi imaga papagana aikhoi ichil inaw nupi ngakta taret poami. Imaga papagana leiringai matamdadi aikhoi yamna nungaina leirami. Adubu makhoina taibang palasibu thadokduna chakraba matamda aikhoi ichil inaw taret pu nupini yumlep chara lepangam loi haiduna yum adudagi tanthokpirakpani. Mafam asida nupi aikhoina kirabasu kina awaba kaya ase mayoknaduna leiribani. Harakliba waduda nupa taret adu kharadi nungaizade adubu domba mahakti Lairembi atombi liklai ngambiga kanna nungsi ingit taunari. Mawongsing adubu uriba khambana. Kaino domba nangarodro nang ontoknusu thukrehe. Mataw mana tapna harakliba wa adu domba madinga haktarang chatlubana khangprek khangna maning hali adubu khongpham chahaudabana ising aduda khangta tasinkre. Tawrakliba mawongduda leiriba makhoisu nokli adubu lakliba nupa taret adudi machimanaw taret adugi phajaba saktam nokpada rasi leiba mawong mataw kaya aduda pungaw ngawba haibadu oikre. Domba ising leiriba adomdagi tapna hugalaktuna sauna. Noibu ngawbro aina isingda taraga nooga leimi. Hairiba wa adudi khumda nupising aduda onsinduna koireng mana sumna hairei. Ichalsing noidi karamna hangani.
Lairembi macha leimana, Ibong, aikoisu halani, Ibong hoidi kaida leini. Aikoi budi, swaida bakhan khalaga adum phangna sanaba leirake. Phari Ibong, adudi nachalai khoi amuk chatlage, hayeng amuk thengnarase. Hoi hoi, phare chalo. Asi haiduna Lairembi Taret adusu makhoigi mitmangda taibang miyoiba amagi saklon lauduna laklabasu makhoina uraroi khallaba kandada makhoigi mitrang adu sizinaduna mafam adudagi mangkhre. Ahingi matamni nongyai matam oiba aduda machil manau taret ado khagele haw makhong aduda phamduna koyo koina watanari. Lairembi chanu henbina. Ichegi bema machalema iche wahagi munata. Nanau singi marakta nang aina ahal haibado oirabani. Nanau sing asibu kupna senadaba yade. Taibang miyoiba makhoigi mafamdagi makhoidi khanaba khakni laudoisi. Ngasi moina taibang miyoiba kanamta changba ngamdraba mafam asida laklibase. Atai karigi sunate. Umang asigi ima Lairembi linhainugi aroiba oiba matamda thamlamba yai ado madu khakni makhoina lauba laklibase. Chahi chama hena mafam asida aikhoina leidun magul wanglaba yai asidabu mangdanaba haiduna senaribase. Ipa sorarelgi yathangni. Maram asina tamba pakhang makhoina nusi ingi tawrabasu aikhoi pangthaba yade. Aikhoigi angamba thakta hotnaduna makhoibu mitrang sanaduna phajilaga thamgadabani. Ichena hairibase nakhoi bhab tare ko. Lairembi atombi liklai ngambina ikhat khachinaduna. Ado iche, aidi ngasagi ibung khangleido yam nungsingo. Hai, atombi, nang adumaina khanba yade. Ichegi bema adumna khalhaidi. Ipa sorarelgi sap phangani tawba yade ko. Hoi ichema, nanau tawrui. Ado iche, matau karamna moina yaise phangdanaba akhoina tawgani. Makhoibu matam kharadi aikhoigi langda thuhalase. Madugi matungda makhoise kayamuk yamna pukchal sengba miyoiba ama oibage haibado aikhoi yengasi. Adubu yai asimadi akhoini hekta tarai pithokpadi yade. Asumna machimanau sing ado watanare. Ayuki matamni machimanau taret adu punna haunaduna athongba insang amadi chak puduna nupa taret na leiriba adugi manak tamna lai. Makhoina sumlakpada nupa taret sing adu ikoi koina famduna watanabagi mawong manba aduda khongkap adu thujinduna makhoigi manak tamna yawraklami. Liklai ngambina. Ibung singbu kari watanarino. Leiriba makhoidu haifeti khangi. Kaishu nateda. Sum mafam sigi phajaba sigi wari saribani. Ichal singna pari dubu karino. Kaisu ahawa thumbudi nateda ibung. Nachal singna areiba khara thong thakpani. Sipuna jamina sena akhoi hekta haunaraga laabani. Adudi charasi. Haudum mali. Manam gasilai. Charasi ibung adudi. Asi haiduna makhoi maseladu phamduna hauna chari. As hawi side. Hawai thongba oirisu kadaidanuma mahawa ma yauri. Lairangna. Hawbra ibung. Irang tawna hairakpani domba masi nupi magi mawong adu khangladuna. Oh, hawi. Asi haiduna michi khachili. Tawriba mawong aduda kanglay mana. Yareda. Aikhoi leirika si kaura maleda. Mayamdo amungtang punna wawa noklami. Asumna tha khara haujinkre. Lakliba nupa taret adudi Lairembi sing adugi mitrangi langda thukibana. Makhoina lakliba thabak sing adu akawba oire. Lairembi sing adugi nusi chirolda mangau thiba khoimu amagi saklon lauduna laikre. Macha singna langphailana chakraga mama oibi singna laitade haibadumakni. Lehauriba. Macha sing adugi mama makhoida phauribado mahai makhoi maselado wa hainari. Kanglegi mama angobina asumna hairai. Icha singdubu kadaidamakti chatlibano khangde. Chahi amadi haujinkre. Haujik phawba mawa mapau amata sutadi. Kari khudong thiba nangkrabano khangde. Aidi onthokna mathasi saida. Koirenge mama pisakna. Hoini angobi. Aisu handak maraksi manghaga inung nungaiti. Ichagi awaba saktamdo adumak uduna lay. Dombagi mama rituna. Iche, aikhoi asumna leithokpadi chumde. Aikhoi khulasigi langphai chatpa misu adum leibana. Makhoida chatuna hangsi. Phangdrabadi aikhoi kari upai lay. Kari tausigi haibado tanasi. Mayamdasu rituna hairiba aduda yanaduna khulasigi langphailana thabak suba singi mayumda chatuna. Makhoigi machaga lambi lamkhangda thengnabra hanglubadasu kana amatana khangi haiba wasi hairaklamde.
Matau asida mama oibi makhoi di mathwai adu wazari. Khul lekai asinasu chibon ngangnaba haurakle chakriba nupa taret adugi maramda makhoi adubu mangkrabra natraga langphai chatbada umangda changbada sa uchek singi machinjak oikrabra haiduna jat jat ki warini makhoina sanaribado. Matau asida mama oibi makhoidi lengamda mapuroiba singi ayaba lauduna khul adugi ahai singda chanba yamna haithoi singthoiraba maiba amagi manakta chattuna watanarurasi haina lepnakre. Asumna makhoi masel haunaduna amaiba adugi manaktamna laklami. Yaurabada amaiba aduda thokriba thodok adugi maramda tamlami. Amaiba du ngahak khallaba matungda asumna tapna yengasi mingsel kanglon thalaga kadaida leige haibado. Adubu nakoina hairiba matam asidi aikhoi isoi khurumsi makhoibu tekta kaidana leiramba haiduna. Asi hairamnaga amaibado mamit ushinduna laisonti son haukre. Anakuina mamit ado panglakte masadusu thak thak nikpagumna tawakpa aduda lairiba makhoidi pakhatpana sor adu samnadrabani. Pungkhai muk lairaba matungda amaiba aduna tapna masa adu phathazaraba matungda mami pangthoraktuna asumna hairei. Yamna lure tawrise. Nachasingdo yamna luba phibam amada leire. Makhoina angang ngakta oibana khanthadana taibang miyoibana changbada kiraba mafam aduda yai adugi matik magulna henmankibana makhoi changkri. Changyeng ahum pangthoktuna yai adusu phanggadaba oibana nachasing aduna changyeng ani amadi makhoina ngamkri. Adubo ahum suba changyeng asidi ipa sorarelgi macha ibema Lairembi Taretka makhoiga angamba tanagadabani. Adubo makhoidi taibang miyoiba oibana mitrangi lang aduda thuduna leikri. Hairakliba waduda mama oibi makhoidi kapli. Hai hojik kappagi matam nate. Kari tausige haibado aikhoi khanasi. Ai amuktaga yengi. Asi haiduna mamit adu usinkri. Ngayhaki matungda pangthoraktuna asumna hairei. Upai amakhakti lei. Rituna karamba upai no zamaiba. Nachasing aduna aikhoigi maning thangba nungchup chingkhai ona leiba. Mi pakna changdaba pukri ama leidana maduda makhoina karigumba posak ama thengnakri. Posak adugi matengna lambi oiduna moina khongsankhibani. Adubu aikhoina chatpadi posak adugi ani suba lamaigi wahai paring amakhak yawi. Madu hairaga nachasingi manak yaugadabani. Rituna oza adudi aikhoina chatlabasu halakpadi karam tawni. Madugi karimata pakhatkanu. Lairembi sing aduna ngakpirabadi aikhoigi hannanabagi lambi ama yatpirakani. Karigumba makhoina yadrabadi makhoina ayaba pidriba phawba mafam aduda leigani. Yamna luba thabakni. Taraina khanganu poichasa. Nakhoigi damakta khallaga ipanasu thawai tangkhai simadi kathokadawribani. Oza maiba adudi kana chatkani. Chatlabadi aiga angangsing adugi maraktagi mapa amaga ibani hekta chatlage. Phani oza aikhoi masel amuktang tanaraga ozagi manakta lakcharage. Asi hairamduna chatkre. Hanadagi makhoibu halakpa ngairamba mapasing adu ngaingamda magi nupida hangli. Wafam pumnamak rituna tamlabada koirengi mapa kulana sumna hairei. Phari aiga amaiba duga chatlage. Mayamdusu kulana haibaduda loina yanaraduna chatnanabagi matam lepnarami. Asum tawna amaibaduna haibagi matung inna kulla amadi amaiba adu nungchup chingkhaida leiba mahi mayai kanba pukri adugi manaktamna laklami. Yaurabada amaiba mahakna khubang changjau tara lonaduna pukning chetna khurumjaraba matungda nupa taret aduna thengnakiba lairik adu thengu amagi mathakta haptuna laklibadu uri. Asum tawna ariba lairik adugi mateng lauduna nupa taret aduna aroiba changyengpham oiriba ima Lairembi Taretki leifam adu tamna sakti sisinaduna mangkri. Mitrang sisinaduna uba ngamliba Lairembi Taret makhoina uraduna hanadagi nupa taret adusu mitrangi kumhai sisinaduna yai aduna leiriba mafam aduda wakhal mangna thamduna leiri. Manaktasu makok ahum longba amuba lintana maikai adusu ngakli. Asumna amaiba sing adusu yauraduna maikai takpa lairik adugi chebang sing adu hangtoktuna Lairembi linhaigi yai thamliba adomda tapna changsilai. Adubu labna kulla amadi amaiba adunasu uri
Machasing aduna wakhal mangna taaduna manaktana mahu chelaba linjaw kaya lairibadu oirumda yengthorakpada lairiba leipung aduda phamduna lairiba Lairembi Taret adusu mayaidana arangba yai amana masek mangal naina lairiba sing adusu makoina urami aduba pakna changsinbadi yadabana ngahakti mawong matau sing aduda yengli Lairembi sing adugi maraktagi Lairembi Janu henbina asumna manaw sing aduda onsinduna Ichemgi inausa minam namdabra anauba migi manam phawdabra phawi iche kanabu oirigaba taibang miyoiba amatana changba ngamnadraba mafam asida laklibase achamba midi mande amai singda chanba soidana oigani laklabasu makhoi lambel ani aduda lakte ariba matamgi imalin hainugi yaigi lairik adugi matengna makhoi lakpani haibasimadi aikhoi khangli macha laimana ichemhal lakliba makhoise lemna amata thagumsi makhoigi thawai lausido ichemhal asumna Lairembi sing aduna hainaba adu taraduna amaiba adu sumahak mathantaga lairiba sing asiga muknabada makhoi pumnamak thawai manglagani khanbana Lairembi sing adugi mafamda fazana haizaduna mafam asidagi makhoi chatkinaba haiba wakhal asida khanakhre amaiba dunga hak mikup ama khalaba matungda Lairembi sing aduna lairiba maikai adu tamna changlai mahak lakpa ubada leiramliba linjaw sing adunasu makhoigi manak tamna paisinge tawbada Lairembi Janu henbina makhut aduna paisinganu haibagumna ingitpi madudagi linjaw sing adu mamai adu thek thek tuna lairi taibang miyoiba sing adubu laisinge matagum Lairembi aduna hayo amaiba karino nangna haininglibado aina yaba wa oiragadi nakhoibu ngakpigani wahai amakak wang malalaklabadi nakhoibu sibagi chairak pigani amaiba makukuda kullaga asumna tapna hairei Ima Lairembi nacha taibang miyoiba aikhoibu muktadi ngakpiyu panglaba aihakna khubak changjau tara lonaduna imagi mafamda ngakpinaba haizari Lairembi liklai ngambina karinoda amai singda chalaba nakhoidi heloi aikhoibu ubada phagadabagi tanabadaini karigino ngasina aduk pangdaba amagumna wa ngangliba Ima taibang miyoiba aikhoidi tamsiluba ahaiba mahi khara khakni adubu ima singdi malem asibu koina chatuna apangba chanasu aikhoibu ngakpibanido aduna nanai aina ngamjaroi Ima harakliba waduda Lairembi sing adu ngahakti khaladuna tapna hairei taibang miyoiba nakhoi ase nasa khaki khanba khakni suningdaba nungaiba pamba nakhoini angamba wakhal lausing thadaduna angamba setuna channel tusonba mibuna hanthana thamba angamba nakhoina naihatpibagi chatnabi ado nakhoigi miramlenda tawrabasu lairamlen asidadi yaroi mase nakhoi khande nasagi khanba oijaba khakkidamakta tawriba thabak ase phabra phatabra nakhoi khangde natra amaiba amadi kulla adu makhutlonaduna makhoi ngakpiyu hairabada Lairembi sing aduna makhoibu ngakpirami lairiba nupa taret adubusu taibang malemgi wakhal tahanbirami makhoina khaluriba pumnamak asi phatte khanglabada makhoina chingmai anidagi fanglakliba yai sing adu Lairembi makhoigi mafamda sinari Lairembi liklai ngambi mahakna yai sing adubu lairiba linjaw ani aduda hapire amadi chingmai adugi aroibada lairiba yai adusu ching aduda matam kuinadagi phajanduna thambiraklaba masagi yai yaudraba linjaw amuba aduda hapiduna magi matik magul adubu halhanbire pumnamak asi loirabada Lairembi Ima Taret amadi linjaw Lairembi sing aduna makhoibu ngakpiraduna karigumba posak amamam pibiduna makhoigi mitrang sizinaduna mafam adudagi mahaki taibang malem laikolda thabiraktuna amuk nauna taibang malem aduda tilhanbire machasing aduna halakpa amadi mangkhiba nupa taret aduna halakpa aduda khunjasing adusu yamna ngagle leibak adugi ningthauna makhoibu kaukhatuna matau karamna Lairembi amadi linjawgi leibak aduda yaurubano haiba wari khudingmak loinamak tamhalle Lairembi aduna hairakhiba wa adugi matung inna amaiba taret tawduna nongchup chingkhaidagi phanglakhiba ariba lairik adubu
Nongchup lang ahingba amana kiduna laija irol nung aduda thadaduna luphanki.